Nan zaten nan dam cio maw? A hmaisabik ah Chin TV International hmin ihsin nan kut nem ka lo kai a si. Kei ka hmin cu Salai David Nun Tho ka si. Tuizan ah Kawlram level, international level ih kan theih lar zetmi Laimi, Chinmi gospel singer, Sia Biak Lei Sum thawn hmaiton tusun ah kan nei ding ih a cem tiang rak zoh in thazaang lak cio dingah Bawi Khrih min in kan lo sawm a si. Tampi kan lungawi. Mi zonzai pawl in amah cu an zoh ih ziangtik caan khalah an ning a zak lo. Bawipa na eng hnuai ah nunawmnak an ser ṭheu, na ṭangnem ah thinnuam tein an cawl. A ṭhatnak ka ruah ah Bawipa a ṭha tuk e, kei tel lo hin a um thei nain. Misual borhhlawh hi Jesuh in zahpi lo, cu hnakin ka kiang um hi nuam a ti. Minung fimnak le cahnak hmang lo dingah Pathian in mi aa cak lo a hrilhrim. Hriamhrei cahnak si lo, minung fimnak tel lo nehtu cu Pathian Thlarau a si. A ṭhatnak ka ruah ah Bawipa a ṭha tuk e, kei tel lo hin a um thei nain. Misual borhhlawh hi Jesuh in zahpi lo, cu hnakin ka kiang um hi nuam a ti. Kannih cu Pathian ih kilvenmi kan si. Tlubannak phun zakip lakah in kilveng. A va nuam em, ngaihsaktu ṭha kan nei hi. Pathian ṭhatnak cengtu fahniang kan si. Ka theihngilh lai caan khalah Bawipa cun in theihngilh lo. Ka phatsan lai caan khalah thinsau tein Bawipa cun a ṭangdai ah duat tein in pom ih amah um lo sehla maw ziang kan cang ding? Kannih cu Pathian ih kilvenmi kan si. Tlubannak phun zakip lakah in kilveng. A va nuam em, ngaihsaktu ṭha kan nei hi. Pathian ṭhatnak cengtu fahniang kan si. Ka sem hlan in i thei ih ka hrangih kum le caan khal na cabu sungah khum cia in a rak um zo. Na hnen ihsin khui ah so maw Bawipa ka tlan thei ding? Na huham cu lei le van ah a khat si. Kannih cu Pathian ih kilvenmi kan si. Sia Sum, Chin TV hrang caan pek kan lungawi zet. Kan lungawi. Dam ṭha te. Dam ṭha te. Si. Malaysia kan dong tu tong a sal te. Si, si, si. Si. Si, a hmaisabik ah Siapa, si Pathian a lo kawh dan te. Na piangthar, si na piangthar mi thar te mipi sim thei pei maw? Okay. Kei hi danglam zet ih Pathian ih kawhsuahmi ka si ti. Hlan ah cu amah le tlangval lai cio kan ti kei cu. Si. Rak ti vai ṭingṭang ve maw? Kan si, zu le sa in nuam cen in duhtawk in caan kan rak hmang ih. Pathian in khi ka piantharnak cu 1900, sorry, 1998 ah khi nuntharnak ka rak co. Sinain khimi karlak te ah khin ka nun polh cawk zet. Nun polh cawk zet. Thlarau rundamnak ah cu ka fiang zet nain sinain 2001 ah khin Pathian in hleice zetin in run ko sal ih damlonak in maw? Ka pum tla hi voi ruk operation tuah cu. Ziangmi bik? Utet kuai si. Oh. Khami ruangah kha let hmiau zomi maw? Nung nawn ding ti ruah lomi Pathian in a kutcak a langter ih ka hung nung thei sal ih. Ih cumi ah khin Pathian in ka nun ah hin a hna ṭuan ih tetti khaan ih a ṭhatnak rel ngeingei ding khan ka nun ah hin thil thleng tampi um. Cuihsin a hlan ih ka rak tuah sualmi pawl, ka rak ti zomi pawl kha bang kha pakhat hnu pakhat Bawipa mah rori khin maw in nam betsak vivo. Thinlung ah nung ṭheu khal sehla in nam betsak ih thinsia zet sual tak kha nem tak ih nung thei dingin Bawipa in in tuah ih, ih zuk le hmawm thu khalah sisehla, ih Pathian in khati in kawh thar sal khin ih zuk le hmawm pawl khal hi pakhat hnu pakhat ka tansan vivo ih, ih nun thianhlimnak ah Bawipa in in ko so vivo. Ih tu ih sual tak timi cia kha ziangtluk cun a rak sual dah? Ka sual tak ti cu kannih zu tam a ngai um cia um cu kan si lo ih, mah lawngte kannih kan zu in dan khi a mi thawi duh le a mi velh duh hrawng le a buai duh hrawng in zu in hmang kan si cu. Cu ṭih nan um ual te. Si. Cuti vek kha kan si, aw, kan tum than hrimhrim khi maw? Khati vek kan rak si tikah mi mitkem, mi hman ih dunglam ih siu zuau zo rero caan kha voi tampi ka rak tong zo. Ka nu le ka pa khal ka ti ninghang zet maw, ṭheu in a caan caan ah. Ih cuvek dinhmun rak um ka si, cuvek ah Pathian in run ko sal ih, ih curuangah a ṭhatnak ka ruah, Bawipa ṭha tuk e, ti kha ka hlapi si ringring. Aw, cucu cumi, ziang si a hla hmin kha? Jesuh in zahpi lo. Jesuh in zahpi lo timi kha nangmah in, nangmah in na bawh a rori si ne. Si, si. Nangmah in nunnak. Keimah nunnak. Nun hlun si pei cu. Nun hlun tansan ih Bawipa ih ṭhatnak rel ka suahnak rori si. Aw. Cuti vek hi tu a um rero laimi mino siseh, upa siseh, khang pawl kha nangmah ih na rak ton tehmi sin, ziang vek si tha na pek duh? Ziangtin si khi na rak maw? Khi ziangtin si, mah tin suak ngah lo cu ti, Pathian bawmnak a ṭul ti kha ziangtin si tha na pek duh nangmah ih na experience in? Si, Jesuh thawi kan ton awk taktak khi cun thil sunglam ah khin nasa zetin hnaṭuantu hi kanmah a um ringring ih ti. Curuangah hi kannih Laimi hi cu pianthar lo hi kan duh lo ih maw? Sinain pianthar lo kan duh lo cing khin piangthar lo pawl hman in tuah paih lomi hi kan tuah ṭheu cu ti. Khi vek curuangah khin si, thutak le tak lo ti vek maw? Piangthar tuk e, tuk lo e ti vek tla kan theih cio ngam ti. Piangthar tuk, tuk lo ti vek cu a um thei lo ih, Jesuh thawi a tong aw taktak hi cu a nun ah danglamnak um lo hi a um lo. Danglamnak a nun ah a thleng tengteng ding. Curuangah nun hlun hi pakhat hnu pakhat amah lawngte zohman kan fel famkim thei lo ti. Nun hlun hi pakhat hnu pakhat thihsan in a nun hi mi hin a thlak thleng aw hrimhrim ding a si ti hi thazaang ka pek awk duhmi le ka hmuh dan a si. Baibal khal ih a sim dan maw? Si. Baibal sungah cun Pathian ih in hawl cu te. Si. Cun le kanmah tu nangmah ih na nuncan khi na bawah van zoh tikah te, a hlan ih na nundan zoh tikah khan nangmah lam in te, hi cu Pathian ka hawl ṭul a si, Pathian ka naih ṭul a si, Pathian bawmtu ka ṭul a si ti vek kha ruahnak vek te um dah maw? Voi tampi cu a um ko, tisa dan ih mi a run nen caan ah khin maw, tui ka ti bangin, kan rak sual lai ka ti mei ding. Cu vekin zu in sa vai in kan rak um lai khal ah khin lungfim caan cu um cu, lungfim caan um i Pathian thu rualpi mi fel pawl kha ka daw zet. Ka rualpi zu in lo, khawm in lam pan ti fehfo um pawl kha ka daw zet ṭheu. Asinain a ngai ka rak tuah thei ṭheu lo cu. Ka bang ka tuah thei lomi pawl kha tuah cun Pathian in ka duh lem lomi le ka tuah thei lomi pawl kha tuah theitu duh, tuah in tuah vivo maw? Si. Mi tu ṭongfang mi khan piangthar tuk, piangthar lem lo, piangthar nawn ti vek kha cu um thei lo ti. Khi kan yang ting na hak upa ti kan veng kha kan si feh vivo i kan piangthar le ve ten kha tu mi khi sual nawn kha maw an let ve ten khi yang kan ti pei kan feh dan khi one way deuh kan feh a bang te. Cuti khan mi nih khan in rem lo. Kanmah nih khal khi cu kan rual le mi pawl kan rem lo la cu. Cu vek dinhmun ah khan ziang si khi mi thawn maw rualrem ten thlarau lam i kan pitlin theinak dingah ziang si kan timlam ṭul? Khimi khi kan Laimi nun siatsuahtu pakhat si. Kan buai tuk si. Te, in buaipi ṭheu. Piangthar lutuk. Si. Nupi khal i rem lem lo ding khawp i piangthar si. Mi hmu khi sual thlu in, sual in hmu thlu in maw? Pastor hman sual i va hmu thei khawp in a um ṭheu hi. Khi khi cu keimah tla ka rak si zet. Ka pianthar pek ah khin maw? Ziang ruang a si pei? Ziang ruang a si ti le kan rak phur lutuk luar. Phurnak in a nei deuh si. Ka rak phur lutuk luar keimah i nun in maw? Midang khal hi keimah i si vek hrawng a si cun um cu ka ring. Cule midang khi Bible ve an siar paih lo tla si le, khai, khai, khai ka ti. Thil khi ka hmu sual thluh. Curuangah i piangthar pek kan ti mai ding maw? Zumtu pek hin kan tuah ding i a thupi zet cu Bible nakin kan zoh i thlacamnak thawn nun kan hlan awk hi ṭul lo lo. Cuti Bible vek kan vun zoh ngeuhngauh hi cun mi piangthar le Bawipa i a rak kawhmi pawl i nundan tete pawl khi zir ding tam tuk a rak um i, cusin khi bang thlacamnak thawi nun vun hlan awk in Pathian thu cu fimnak in hruaitu a si tikah ti. Khi bang khi hmuh dan a thiam aw sal. Cu lo cun ti lak vung awk hi midang khi zianghman lo i ret ol te, mah lawng piangthar vek i ret awk maw? Cun a sim duhmi cu Pathian in mit pahnih in pek, hna pahnih in pek, ka pakhat lawng in pek cu te. Cutikah cu olte mi khi va soisel lo in Bible kha tampi siar sehla, thlacam sehla. Mai nun a hmu a mai. Mi nun si lo ti. Si, mi kha. Bible siar lem lo cun mi khi hmu a tam i ti. Bible kan siar tam le kanmah kan hmu a tam i thla kan cam tam le Bawipa thawn i kan pawl awk tikah midang aw si lo in Bawipa aw kan thei kanmah le kanmah khi kan hmuh a thiam i, cutikin midang hmuh dan khal hi kan thiam vivo fam te. Cule thlarau nun te, thlarau nun kan pitlin theinak dingah ziang vek si? Ziang vek si kan um a ṭul? Bulpak nun ah khan maw? A si, thlarau nun lam i kan puitlin theinak dingah cu taimak hi a ṭul lawlaw kei cu ka fehpimi a si. Pathian thu in phur caan lawng tuah ding a si lo. Phur lem lo caan khal ah hin tuah ding a si. Kan khawm ding, Bible kan siar ding, kan pe ding, kan cam ding, thu khal hi kan sim ding. Thusimtu khal in taimak suah a ṭul. Mi an a ngaitu an um lem lo khal le, pakhat in ngai khal le, taimak suah in ka sim a ṭul. Mi 1000 thlarau le mi pakhat thlarau cu Bawipa hmuhnak ah cu bang aw ṭheh. Curuangah taimak suah a rori ṭul kan puitlin theinak dingah maw? Ok. Tampi ka lungawi. Worship thu ah kan lut ding i, Siapa tulai i kan ram thumnak dinhmun ah te, praise and worship i kan buaipi zet i, nangmah in na hmuh dan malte sim thei pei maw? Ziang ti si na hmuh ve dan? Si, praise and worship hi tulai kohhran tin ah sisehla ti. Cun pawlkom liang tete kan ton awknak caan khal ah sisehla, mino tampi in kan phurpi, kan tuipi zet i, ṭha ka ti. Sinain tampi cu zuam ding cu kan nei lai in ka hmu. Ok. Kan hlasak dan le kan hruai dan ti vek pawl tiang khin a hruaitu pawl khi thupi zet i, cumi ah khin a hruaitu pawl khin nasa zetin ṭan kan lak bet cu a ṭul nasa in ka hmu. Hmun tampi, khawmpi kan hmannak ti vek ah siseh, cusin kohhran ṭhen hrekkhat ah sisehla, i tam zet kan sak lai khin i kan phur thei caan a um maw? Cuvek rualrual in mipi kan ṭhanghar awk thei lo caan khi voi tampi a um i, cunah khin a hruaitu pawl ah khin tampi ṭan la lai sehla cu saduh ka that nasa. Ok. Cumi ciah khan mitu ah khan ṭan kan lak ṭul nan timi ah malte lungkim lonak te na nei cu a fiang i te. Si. Ziang mi si na saduhthah, ziang mi si kan tlinlonak, kan ṭulnak ciah hi ziang si pei? Kan ṭulnak ciah hi pakhat cu tu hi kan hun zir pek rori a si tikah khin hi Pathian thangṭhat i umdan khi a hruaitu pawl khin tabo kan pauh ngaingai lo a bang in ka hmu. Khi stage par hi, ziang ka ti ding ha, Pathian kan vun biak tikah khin thinlung pe taktak khin Pathian khi diriam zetin kan thangṭhat thei ngah deuh lo khin ka hmu i, voi tampi cu kanmah hla hruaitu lala khal khin mipi mithmai maw kan zoh maw, ziang ha si ding, ningzak le ziang maw phun khin kan um tikah khin kan hla khin hmual a nei thei lo. Okay. Thufukfi in vun sim awla, ziang mi si kan ṭul bik? Kan ṭul. Rel mi cu tu hruaitu pawl hi kan teng awk thawk lo maw, ziang mi si a si rel kan, ziang khal le a thupi bik cu kan pe aw tawk ciah lo a si bik. Napin Sunday voikhat hla kan hruai dingah khin caan ziang maw ti zat lai in cutin zir khawm in tu hnakin zuam deuh deuh sehla, cumi ah cun tampi kan ṭhancho ka ring. Pek awknak kan tlasam lai. Khami kha worship hla hruaitu deuh kan ti pei cu te. Si, si. Cun a tumtu lam te, music lam te, ziang kan bang? A tumtu cu sim har zet ding. Ziang ti le, kohhran ṭhenhriat khat ah cu a tumtu sihpi zet um ding i ti. Kohhran ṭhenhriat khat ah cu tumtu um mumal lem lo ti vek tla voi tampi a um tikah khan a tumtu khal cu ziang khal le music hin thlarau a nei maw ti sehla cu, khatlam zawng kan ti ahcun mipi in cawk thotu ah khin rau fate cu nei tiin ti sehla kan ti sual tuk lem lo ding. In ṭhanghartu dingah maw? Curuangah a tumtu khal napin kan zuam cu ṭul ko. Okay. Cule himi thu mah kha malte kan lut thuk deuh ding i te. Ziang tina tu laifang ah hin praise and worship kan ti ve ten hmuh dan kha phunphun um. Cule soisel ta a hlawh zet. Cule mi maw a lawm ta a hlawh zet i. Tu vek Pathian i duhmi thangṭhatnak hi ziang vek si? Ziang vek si pei? Tu kan thangṭhat dan hi mi ṭhenkhat cun hi an phur menmen si, tisa phurnak si ti. Asile tisa phurnak kan ti sile Pathian i duhmi thangṭhatnak kha ziang vek si pei? Kei cu tui kan thangṭhat dan pawl, praise and worship kan tuah dan pawl hi ka diriam zet. Diriam ko te. Ka diriam zet. I amah lawngte kan ti bangin i mizapi ahcun tahfung har zet ding i ti. Pathian kan thangṭhat tikah ti emotion kan ti kei ti, emotion i sin, cucu Pathian Thlarau Thianghlim hnaṭuannak tel maw si? Cu emotion ahcun Pathian kan thangṭhat ah kan ti tla si men thei. Asinain himi phur zet le thatho zetin rualpi za hitivek kan vun thangṭhat ah khin sunglam ah hin voi tampi cu kan theih ban lo in Thlarau Thianghlim hnaṭuannak hi thleng ṭheu. Cumi ah hin tui kan thangṭhat dan hi diriam sinsin in thangṭhat thei sehla kei ka lungawi tuk, ka diriam zet himi praise and worship i kan hun phur tlang hi maw? Curuangah Pathian biak, Pathian thangṭhat hmaan ti cu rel har zet ding. Tahfung kha bang aw cio lo i te. Si, tahfung a bang aw cio lo i, ṭhenhriat khat cun dai ziar si, kut khal beng lem lo in Pathian thangṭhat duh kan rak um. Cumi khal cu Pathian thangṭhat hmaan lo kan ti thei cuang lo ding i. Cuihsin phur zetin Pathian kan thangṭhat i, a hlawp tlo zetin maw, nuam zetin khuang le darsum sel awn ring a phunphun thawn, ti tuk dang kan vun thangṭhat i, kan vun lam. Khi tla khi a nuam, taksa dan khal a nuam i, sunglam thlarau khal a hlim a si. Amah lawngte cumi ahcun i a hmangtu minung i zir cun voi hnih voi khat cu, mino tete le, ziang maw in ti fuh lo caan cu kan nei ko ding e, minung cu. Sinan, tivekin Pathian duhmi himi ciah ti cu sim ding cu a har zet ding. A har zet ding. A thangṭhattu nun ah thupi zet ding. Okay, ka lungawi. Cule music thu ah kan lut sal ding i, tulai thangṭhat dang pawl in, Laitlang, kan Laimi kan ti pei cu te, Chinmi hlasak khi music kan ti pei cu, a hlafang pawl khi hnakin modern deuh khan uar bang, thil lakah Hillsong te khan uar ti. Cumi ah te ziang mi si, musician te, singer dinhmun in kan rem ṭul, kan ṭhansopi dingin kan ke kan kar ṭul ding nan hmu maw lo le? Mino pawl hi, kan Lai hla te khi, atu kan um, kan neimi khi te, ziang si khi cuai thla ding kha. Hitin ti sehla pahnih in vun rel sehla ti, phun hnih in ka vun ti ke. Siseh. Kan Lai hla khi Khi kan pupa ihsi kan rak tuimi khal hi phur ding cun kan ti awk cu a ṭul thotho in ka hmu. Phur ding ah khan version dang thleng in sak. Si ciamam lem lo in ti punghman kan hla pawl hi phur tui thei ding in, a hla fang maw, a ziang maw cu thuhran va sisehla ti. Khi punghman te kan Lai nunphung hla te kan ti ke. Kan lunglen, kan Lai lunglen hla kha, kha kha kan mino pawl hin in tuipi thei ding in napi cu kan forh awk a ṭul i cun khatlam ah mino pawl in an phur thei zet dingmi hla cu sersuah kan ṭul. Kan ṭul. Tui ziang maw, hnamdang hla style phun tete pawl maw? Cumi te pawl cu napi in kan sersuah, kan phuahsuah rori cu a ṭul rori ko. Nangmah te phuah zomi na nei maw? Kei ka hla pawl hi hmun hrekkhat kum upa lam deuh tla cun in sakpi thei lem lo. Aw, cun in te. Aw, in sakpi thei tuk lem lo mi a tam. Asinain mino khal cun an phur thluh cuang lo ding i maw? Cumi ah cun asinain a tam sawn cun hi ang cu phundang te a si timi tla cu in nei phah phah. Kannih kha music thiam lem lo kan si tikah maw? Cumi cu ka sim fiang thiam lem lo i. Cule mino cu ṭhangsomi ram le ṭhangsomi santiluan khi dawimi kan si tikah ti. Si. Tu Pathian hla khal khi rock zet in an sakmi kha, kha kha te a si. Upa te pawl cun hi Pathian hla si lo. Satan maw, lawmnak hla te kha khan ruahnak tam men ding i, nangmah te a si na hmuh dan. Si ko. Ziang khal le hitin vun ti sehla ti, a saknak ding hmun le hma hi vun hril deuh sehla. Ṭhimnak ah biakinn ah kan vun khawm menmen kan ti ding. Kanmah te kan khawm i Pathian kan thangṭhat, mikhual khal nei lo, mah te church menmen ah maw? Khi vek ah khin cun thangṭhatnak punghman te ti khannak maw si lo le Pathian thangṭhatnak, kan Lai lunglen zawng deuh kan ti kei cu, rock tuk lo deuh pawl khi sak diah deuh sehla cu ṭha ka ti. Mah lawngte, ṭhimnak ah gospel concert ti vek tla kan tuah ti. Cu vek caan ah cun mino le mipi umkhawm kan si tikah kha vek phun tla kha a nom caan a um. Cucu na mi cu mah le hmun cia. Cia mah le hmun te hi hril thiam sehla mino khal in cumi ah cun tampi hmailam ah ke kan kar ke upa khal in in tuipi thei ding ah ka zum. Pathian in hmuh ah teh, Pathian nih kha amah thangṭhat a si ti nan pom ding na zum ko maw? Kha kha cu a saktu a si. A saktu te. Si, Pathian cun ziang ti vek khal hi si ṭha lai, Pathian hi buai lo law law ti kei cu ka pom dan si. Si, kan lungput thupi bik te. Si. Si, ka lungawi. Cule nangmah pumpak thu kan lut deuh sehla. Tu gospel hla te. Tampi na ngan zo ding ka zum i, cule ziangmi hla pawl si mipi an duh hleice i, ziang ruangah si mipi an duh ding na zum? Si, Pathian in hla in pe i tampi mipi an duhnak cu Pathian in pek ruangah a si tiin ka hmu. Pathian in pekmi hla pawl khi mipi nan duh. Ziangvek hla pawl si ṭhimnak ah mi theih tam bik maw, mi duh bik mi? Mi an duh deuh mi hi a bang aw lo. A tlangpi thu in. A tlangpi thu in ti aw. Tlangpi thu in kannih Laimi pawl kan feeling cu tuarnak lam deuh le nuntet ti khannak maw? Cumi pawl hi tlangpi thu in kan duh deuh in ka hmu. Tu hnu ah hin cun khi thangṭhatnak hla maw? Thangṭhatnak hla hi ṭhenhriat khat in kan tuipi phah phah thei thlang. A thupi bik cun tuarnak hla hi kan lungleng bik in ka thei. Cuvek hla, hla nung ngan suak ding in ziangvek si nangmah le na timlam awk? Hla nung ngan suak ding in Pathian khin paltermi khi tam zet in nei i, harsatnak kan ti kei cu ti, dan e phunphun. Cuvek ah khin a hleice in thla vek khal hi cam lo theih lo, cam ṭul caan a um i maw? Cuvek ah khi Pathian pawl tharnak khi voi tampi ka dong ṭheu. Cuvek khan hla tampi ka ngan. Ok. Nungah cule ziang ruang bik ah hlasak lam in maw? Pathian in kha ziang ruang bik ah mi hlasak lam ah khan na lo hmang ti na zum? Cucu Pathian in a hmanrua ah in hmang duh i number one si sehla ti. Ziang tin si, thil mi kha, si. Khi Pathian in khan talent pek cio cu maw? Talent pek mi bang aw cio lo tikah khan, a khat cu pastor um ding, phun um tikah khan, hla lam in a lo kawh dan kha, ziang tin si na thei suak? Si. Hla lam i Pathian in kawh suah dan hi sim sehla. Hla hi ka rak tui ve rengreng. Ka rak tui khi piangthar hlan in ka ti ding maw? Hla ka rak sak paih zet. Mah lawngte kannih cu khuate lam um kan si tikah ti. Duh vekin ziangmaw vek ah kan rak suak thei lo. Mah lawngte hlasak ka paih zet. Cule rong ka bawl tir ah khin, Hla lam hi feh ding cu ka ruat lem lo. Thu sawn khin Pathian in hruai ding ti khin ka ruat i, thu simin khatin ke ka rak kar. Cule khati rongbawl i ke kan hun kar ah khin hla khi ka ngan phah, cule ka solo phah. Ka nganmi tete ka vun solo phah ti vek ah khi ka rin lo pin mi khin an rak cohlang. In rak cohlang i, cucu voi hnih khat cu request vek tla khi um phah phah ṭheu. Himi rin lo pin, ziang ti hna ka ti, keimah te hman khi maw, ka zum aw lem lo khop khin, Pathian in mal in sawm a ti ding. Nangmah na theih lo lai ah ti. Ka theih lem lo sung khin. Cui si khin phur thupnak a hung um. Um i khan ka hun sak, ka hun sak, ka hun sak deuh deuh i a hnuah cun thu hnakin hla in Pathian in a sunlawinak ah in hmang so. Aw, mi tu khan na vun rel zan ah khan nupi fate nei zo te? Si, nupi fate ka nei zo. Khuinak khua suak na si? Kei Zomte khua suak si. Zomte khua suak te? Si. Cu na nupi na fale te zo si kan sim thei maw? Kan nu cu Famcer sung si, Zomte thotho. Ka lung a zet, zet kum ihsin si tu rong na bawl thok? 2005. 2005 te. Cu kum 11 hrawng. Si, kum 11 ṭha si ke cu ti. Na diriam tawk ko maw? Diriam ti hi um thei lem lo ding. Um lo te. Cu Kawlram i ṭuan si tikah khan ziang mi si ki rawngbawltu pawl in nan harsatnak bik ti an ruat, nangmah bulpak in siseh. Rawngbawltu pawl i kan harsatnak hi cu sim ding tam zet ding nain kannih Kawlram cu farah kan si tikah ti sum le pai thu in a tlangpi thu in rawngbawltu hi kan harsa in ka hmu. Sum le pai nangmah bulpak in teh? Keimah bulpak ah cun Pathian zarah hi ka sinpi ko, Pathian in mal an sawm. Ko te. Sila cu a dang khan kan rel ding i, zumtu kan ti ve ten tu kan Protestant pawl khi te, a tlangpi in Pa, Fa, Thiang Thlarau ti kan zum thluh. A tlangpi tu kan zum thluh ko i, khami khan ziang mi si, Pa, Fa cun za za kan amen cia i, Thiang Thlarau thu kha Holy Spirit kha malte kan rel ding i te. Thiang Thlarau kan ti ve ten khi kan mitthlam ah khan a lang duak ṭheu mi cu, Thiang Thlarau ti ve ten AG ta, lo le Pentecostal ta ti ve khi a pang ṭheu i te. Khamah khan thiang khan zo si Thiang Thlarau timi hi, Thlarau Thianghlim hi zo si, Holy Spirit hi zo si. Tiah, lo sut bang si, ti si, in sim pei. Thlarau Thianghlim hi si kan sim dan, kan rel dan a bang lo i mah lawngte, Camp Crusade le ziangmaw vek ah hin Thlarau Thianghlim hnaṭuannak khi zokhal i sim ṭheh si ti. Zokhal in kan cohlang. Amah lawngte thil ziangmaw vek i hung um le tuin a ti bangin kha vek kha hung si ṭheu i Thlarau Thianghlim le Pa le Fapa hi ṭhenhran a theih cuang lo. Pumkhat an sinak khi ti. Amah lawngte an cangvaih dan cu phun dang tein nun ah a thleng ṭheu i. Cuti hrawng lo kha. Cule khawm i hla an hruai tikah khin kan sal ding ṭheu i, Thiang Thlarau, Thlarau Thianghlim an sawm ding ti le kan ti ṭheu kha. Ṭhenkhat an sawm ṭul, ṭhenkhat an sawm ṭul lo. Um cia ring a si ti kha. Um ṭheu kha mi a ti, nangmah ti si, mipi na sim ding. Khi vek khi hitin ti sehla, sawm ṭul kan sawm ding ti tu pawl khin a um cia lo i sawm an si cu ka zum cuang lo. Amah lawngte kannih Laimi khi ti vek ah khin thu kan buai thei zet i ti. Mi pakhat in a feeling mi khi kannih kan va tahsak thei cuang si lo i. Kei cu pahnih khin ṭha ka ti. A kotu khin ziang ti lungput nei hna Pathian Thlarau Thianghlim khi kawh maw? Tuah sawm ṭul lo titu khal cun, Bawipa in bawm aw, Bawipa in umpi aw, in hnem aw ti cu kan ti ringring ko i, kei cu a kotu i nun ah hin thil hi thupi bik in ka hmu ringring. Bulpak si ringring ko. Bulpak si ringring. Curuangah mi pakhat in a sawm ruangah khan sawm a ṭul maw si ti vek i a ti ciamam kha cu thil kan tahfung khi mi pakhat par he dik thluh cuang kei maw? Si. Curuangah kanmah te ziang kan bang si kha maw? Curuangah a sawmtu khin diriam zetin Bawipa thawn pehzom awknak hi an nun ah khin a thupi bik lo ding maw? Cucu kei ka hmuh dan si. Si. Ka lungawi. Cule pakhat ah kan feh sal ding i, pakhat Laimi kan ti pei cu te kan buai deuh ṭheu mi cu, khimi ṭhimnak ah sia thu na vun sim ding i, sia sung cu a thutak lem lo si ti. Pakhat a feh ding a thutak maw? Thutak kan timi hi ziang mi si, minung zo in, minung a simtu zo in maw kan lai kan rel maw? ziang mi si, Bible in simmi thutak timi hi ziang si? Thutak ti hi kan ṭong fang hman ruang hin mi tampi kohhran hmanh ah khin buainak tampi thleng si khawh si aw. Thutak kohhran le tak lo ti le kha pawt ṭheu i te. Si. A ngaingai ahcun thutak, thutak kan hei ti khi ṭongkam cu awk tlak hi voi hnih khat ah cu a um dingin ka zum i, Bible i thutak in simmi khi cu tu John bung 14 cang 6 nak tla cun Jesuh in keimah cu thutak le lamzin nunnak ka si. Keimah hnen in siar lo zohman Pa hnen thleng lo ding ti kha si. Amah Jesuh kha thutak a si. Tuisin Johan i in simnak ahcun Pathian kha thutak a si, a ṭongkam kha thutak a si ti. Cui thutak ti kha a ziang, a minung ah hin thutak a um ding maw si? Minung hi a tak a um thei ke. Curuangah Pathian, amah Pa Pathian maw? Pathian hnen lawngah hin thutak a um i. Cun a minung a cotu hi cu thutak kohhran kan ti awk kengkeng kha le a lem tampi a um a thei thotho i ti. Curuangah thutak khi ziang ti tha kan sim fiah dan khi a bang aw lo i, vun Cumi cia khan kan sim dan bang aw lo ruangah khan ti vekin thutak kohhran i rak suak deuh pawl kha cu tun sim kha mipi cohlang tu in thutak si ti khan ti mai a bang ti. Minung pa khan lai kan rel a bang ti in ka hmu i na ti ve maw, ziang ti si? Rel har a zet ding. In lungkim pi lem lo bang ti. Rel har zet ding cu. Rel har zet ti. Okay. Ka lung a cu le tu hin ah hin Kawlram ihsin na rak ra i Malaysia dan na feh zo, India dan na feh zo ti, Singapore dan. Cu tikah tu US na thleng ngai tikah kawhhran tawkfang tualsung kawhhran na feh zo i nan zum dan, nan ti ding maw nai, Kawlram kan ti khan US hi nan zum dan vek kan sim maw? Pathian thu ah khin kan tlaksam ti na hmu maw? Maw Kawlram ah khin pe dan ti hun ta bang sila 1 to 10 ah khin khuai na fang in let ding US um pawl. Thlarau amah khan maw? Pathian thu ah. Si. US hi ka rak theih dan ai cun malte a sang deuh. Nan sang deuh. Ka rak theih ah khin cun hi hrawng ah la pi dan si bang seh, lanmah pathum pali hrawng bak kai lo ding bang nan. Ṭha ka ti nasa, ka diriam zet, ka thlen zonak ah maw. Hi chance hi panga tu hi chance paruk ka thlennak si. Hi tawk Indiana hi maw? Okay. Indiana Chin Baptist kha. Chin Baptist Church Indiana. Chin Baptist Church Indiana, si. Himi hi church paruknak si. Ka ring ai hin Pathian thu ah khin kan pe aw in ka hmu i ka lungawi zet. I kan thangṭhatnak thu khal ah sisehla, i hmaisa lam ah khan i maltakte kan zuamnak ding thu kha ka run rel men i ti. I Kawlram lam in tampi kan lo bang lonak a um. Thangṭhatnak thu khal ah sisehla, cusin kan khawm awk le Pathian kan biak dan thu khal ah sisehla, hiti a lang i tahfung vun hmang sehla cu tampi ka lo upat zet hai. Cule kan tlaksamnak hi pakhat tel in sim maw ti bang sehla, ziangmi si in sim pei. Nangmah na hnai na theihmi le na mit hmuhmi sung sin. US ram i ka seherh zetmi cu i kohhran hi kan buaipi tuk hi pawl hi maw? Pawl hi kan buaipi tuk in ka hmu hi poi ka ti nasa. Ṭhen awk hi kan man ṭeṭe a bang tuk maw ka ti, ka thla phang deuh. Asinain hi khal hi a thli hran sung hi rei cu si lem lo ding Pathian zarah maw? Rei tuk cu hrang lo hram sehla cu. Cucu Kawlram Laitlang thlarau kan keng lai tinak si te. Si, Kawlram Laitlang thlarau kha kan keng lai, ziang khal le Kawlram ah le kohhran le pawlkom tampi celci um kan si tikah hin himi thli hrang hi cu um ding si. Amah lawngte khua rung rei kei tu ah Kawlram ah kan reh vivo zo hi maw? Tawk khal ah hin reh vivo lai ding cu ka zum. Cule himi hmai ka seherh zet. Si, ka lungawi. Hmailam hrangah teh ziang vek sumang nei? Tu US lam ta pastor an ron ding ti vek thu hna kan thei te, a hlam si, a tak cu si, si hram sehla. Nangmah te tu lo kum 10 kum 20 ah khin ziang vek si, nang bulpak in na sun mang maw? Ziang mi si lo na tum? Chin lak US pastor in na lo ko i na ṭuan thei bang sehla, pastor lawng na ṭuan ding maw? Cule tu i nangmah i Pathian lo pekmi na talent, na gift kha maw? Pathian thangṭhatnak thla vek te na sak sunzom pei maw? Si, sunmang tampi ka nei. Tu keimah i bulpak khal hin tu thangṭhatnak hla tla hi Hi ka ngan, hi tawk ka thlen hnu tla ka ngan rero hi maw. Hi tui praise and worship hla kan ti ke. Ir awm suak maw. Mi hnam dang hla leh ṭul lo te hin kohhran ah hin tui ti diah do te, Pathian ṭhatnak relnak hla ti vek khal khi nei in, khui khat vek tla khin, album pakhat vek tla te vun tawlrel thei lo li sala ti saduh ka that nasa i. Hi cun hi tawk khal cu pastor ṭuan ding cun kan tim kan tuah. Pathian in sangka non sak le cu tawk hi ṭuan ding khan an tim tuah i hmailam ah ziangtin Pathian hruai vo ding maw. Cuih sin a hla thu ah khan mun ti sala. I kan Laimi maw hleicen kan Laimi pawl thangṭhatnak hla ah khin ṭhansohpi ding khin sulmang tam zet ka nei. I 2015 ah khan Chin Gospel Idol tla kan rak tuah zo i maw. Cumi kan tuahmi hmang tla khin tampi kan mino tete i that pawl khi an har i cuih sin zuam paih lem lo, a hlan i hiti rak sak satliah kan ti ding. Cubang pawl khin zir duhnak tla an vun nei phah i cuti vek khin tu tampi kan Laimi pawl thangṭhatnak hla kan sakmi hi quality nei deuh dingin ziangtin kan sak thei ding. Pathian thangṭhat khalah hin tinungtu cu thlarau a si ti cu number one si mah lawngte kan sak thiam i mawi te ṭha te kan sak thei tikah mipi a ngaitu tla hahdam. Cumi tiang kha ziangtin a ke kan karpi ko ding ti kha tam zet sulmang manmi ka nei. Lungawi cu le tu ne ti bik ah te, himi online sin a zohtu pawl, hmun tinin sin zoh ding i, nangmah na thinlung sung ihsin thlarau lam ah, thlarau lam maw Pathian thu lam ihsin, ziangtin kan ti pei, si hai seh ti i saduh na thahmi a um pang maw? Um le cu in rak sim sak hram awla. A ngaitu mipi zate hnen i thazaang ka pek duhmi cu Pathian khi thlarau a si, biatu in thlarau le thutak in biak ding ti si. Pathian cu hmunkip um Pathian a si hi kan hngilh lo ding hi ka duh zet. Kannih cu voi tampi cu Pathian khi biakinn sung le pulpit lam lawngah kan umter ṭheu i biakinn sung lawngah Pathian kan ṭih ṭheu. Hi hmun tin kan veivahnak, hi kan hnaṭuannak, khuitawk hmun khalah Pathian hi ṭihzah ten ke kar tlang sehla Pathian ṭihzah cu fimnak hramthawhnak a si. Cuih sin Thufim bung 22 cang 4nak khalah hi tangdor in Bawipa ṭihzah awla lennak, upatnak, nunsaunak na ngah ding ti kha a si. Pathian hin thu in tiam tikah hin in tiam menmen lo, in tiam taktak, in capo lo. Baibal hi Pathian in thawkkhummi a si. Curuangah a thu a thluntu pawl hi cu khuitawk hmun kan thlen khal a si le dik zetin Bawipa ih malsawm kan dong vivo ding. Curuangah hmun tinah Pathian a um, khuitawk hmun khal i um Pathian a si. Biakinn sung lawng Pathian um a si lo, khuitawk kan vah kan veinak khalah Pathian hi um ti hi kan mipi hin thei tlang sehla kan dam vivo ding ti kha hi netabik ka cah awk duhmi si. Awle, ka lungawi zet. Lungawi. Okay.